כ' אב תשמ"ט אחר ערבית. אזוי איז דאך די התחלה פון יום שני פון ראש חודש אלול, וואס דאס ווערט דאך אויכעט דער ראשון אין מנין ימי אלול, וואס ווערט זיך דאך די התחלה אויכעט פון די ארבעים יום, וואס הייבן זיך אן אין ראש חודש אלול און ענדיגן זיך אחת בשנה ביום הכיפורים, און וואס אויף דערויף זאגט מען זיך אז אחרונים ברצון, און וואס דערפאר איז זיך אויכעט ווי דער ציווי וחותם איז דאך דער אחת בשנה און סלחתי כדבריך, און דעמאלט איז דאך דאס אויכעט דער טאג וואס אידן, נשמות בגופים דווקא, זענען דעמאלט ווי מלאכים, וואס דאס איז דאך אויכעט ווי דער יעוד פון לעתיד לבוא, אז אף על פי וואס מ'וועט זיין עיקר הגאולה איז דאך ווען ס'איז נשמות בגופים, האט מען אויכעט די מעלה און די ענין פון מלאכים, ביז אויכעט די מעלה בדוגמא ווי דערמאנט פריער אז ס'איז דא כפורים, און דערנאך איז דא שמחת פורים עצמה, וואס זי איז דווקא פארבונדן נשמות בגופים און אכילה פון א בגוף, ביז וואנעט אז די אדורך פון דער אכילה ווערט זיך א דם ובשר כבשרו, א חלק פון דעם גוף, און אויכעט ווערט על ידי זה נתוסף אין דער נשמה אויכעט אין אירע עניינים, ביז וואנעט בדוגמא פון די מעלת הנשמה ווי זי וועט זיין לעתיד לבוא, וואס דעמאלט איז ער בגלוי ממש דער חלק אלוקה ממעל ממש, כמדובר כמה פעמים, וואס בכללות איז דאך דאס פארבונדן מיט אז דער עולם ווערט על מילואו נברא, על דרך ווי ס'איז געווען דעם ערשטן פרייטאג, אלול תולדות השמים והארץ זונטאג, און דערנאך איז דאס נמשך געווארן במשך כל ששת ימי בראשית, על אחת כמה וכמה אין דעם יום שישי פון מעשה בראשית, וועלכן מען זאגט אויכעט אז דאס איז בדוגמא פון יום השישי, וואס דעמאלט איז דאך ניתנה תורה און ארץ ירה ושקטה, וואס די נתינת התורה בפעם הראשונה בשישי בסיוון איז דאך דאס א התחלה פון מתן תורה זאל זיין מער ניט ווי איין מאל כפתגם הידוע, איז דאס די התחלה פון דעם סיום כל הענינים, וואס דאס וועט זיך זיין ווען תורה חדשה מאתי תצמח מאתי תצא, ביז וואנעט אז דאס ווערט דעמאלט ניט נאר מתן תורה פון דעם אייבערשטן צו אידן, נאר אויכעט מאתי תצא דער לימוד, אז דעמאלט לערנט דער אייבערשטער תורה מיט כל אחד ואחת מישראל, ביז אפילו קטנים שבקטנים, וכמדובר כמה פעמים אז בשעת ס'קומט פון א דרגה שלמעלה מכל התחלקות, איז אט דעמאלט פארשטאנדיג אז ס'דארף אנקומען אויכעט אין אן אופן אז דאס איז למעלה מכל התחלקות, וואס אט דעמאלט גלייכט זיך אויס אנשים נשים וטף ביז קטנים שבקטנים ממש, ביז וואנעט ווי די גמרא זאגט און דערמאנט אויכעט פריער אז ס'ווערט אויכעט אין דערויף נכלל עוברים שבמעי אמם, על דרך ווי ס'איז געווען ביי שירת הים, וואס דא איז דאך אויכעט א דוגמא און א התחלה צו די שירה העשירית, וואס דערפאר האט מען שוין ביי שירת הים געזאגט דעם לשון אז ישיר, אף על פי וואס דעמאלט איז דאס געווען בהווה, על אחת כמה וכמה מ'האט שוין געזאגט די ערשטע עניינים שבשירה און די ערשטע פסוקים שבשירה און דעם ערשטן ווארט שבשירה, איז דווקא דער ערשטער ווארט אויכעט מדגיש אז אז דאס האט שוין אין זיך, און מ'זאגט שוין בדיבור אט דאס וואס וועט זיין בגילוי ממש אז האט מען דאס שוין בדיבור, וואס דערפאר איז דאך די פשוטו של מקרא אויף אז ישיר גייט זיך דאס אויף די שירה בפעם הראשונה, און שירת הים בפעם הראשונה, וואס דאס איז געווען בימי צאתך מארץ מצרים ביז אין קריעת ים סוף, וואס דעמאלטס איז דאך געווען דער שלימות פון דער גאולה, וואס דערפאר איז דאך אויכעט דער דין אז מען דארף מזכיר זיין קריעת ים סוף. בכל יום ויום וכמבואר אויכעט אין תורה אור אין חידושים אלו, ובפרט אז מ'האט אין די לעבן מיט דער צייט אין דער פרשת השבוע האט מען די שבוע פון פון שופטים ושוטרים תעשה לך אויכעט לשון עתיד, וביחד עם זה זיך האט זיך דאס אויכעט כולל דאס וואס מ'האט געווען די עשייה שופטים ועשיית שופטים ושוטרים בכניסתם לארץ ישראל על ידי יהושע בן נון, ויש לומר אז דאס איז אויכעט כולל די עשיית שופטים ושוטרים וואס איז געטאן געווארן על ידי משה רבינו, וואס ועל דרך ווי מען געפינט אז אפילו די וואס ערי מקלט זענען דאך כולל ווען מען האט שוין אלע ערי מקלט, אלע שש ערי מקלט, מקלט, אף על פי כן האט זיך משה ניט נאר משתדל געווען, נאר געטאן בעשיה בפועל די ערי מקלט שבעבר הירדן, צוזאמען מיט דעם דין בזה אז אינם כולל ביז וואנעט מ'וועט איבערגיין עבר הירדן מערבה, און דארט וועט מען אויכעט מפריק זיין די שלש שנים השלש ערים הנוספים, ויש לומר אז וויבאלד אז דאס איז אויכעט כולל אין זיך די ציווי אז די שלש ערים וואס וועט זיין לעתיד לבוא איז דאס אויכעט נצטווה געווארן על ידי משה רבינו, וואס משה אמת ותורתו אמת, איז דער אמת לאמיתתו איז דאך אז גלייך ווי דאס קומט בציווי ובדיבור ווערט דאס גלייך אויכעט בפועל, אף על פי וואס דער גילוי לעיני בשר וועט ערשט זיין ווי דערמאנט פריער, דווקא אז ס'וועט זיין די שלש שנים שבעבר הירדן מערבה, ועל דרך זה בנוגע צו די שלש שנים שלש ערי מקלט וואס ווערן נפרש און אויסגעטיילט ווערן לעתיד לבוא, און וואס מען ווייסט שוין, מ'האט שוין אנגעזאגט וואו דאס דארף זיין על כל פנים אין וועלכן אין וועלכע חלוקות פון ארץ ישראל, אין וועלכע צו וועלכע שבטים, אין וועלכע חלק פון וועלכע שבטים איז דאס, וכמדובר כמה פעמים, ויהי רצון אז פון דעם דיבור אין די אלע עניינים זאל מען זוכה זיין אז תיכף ומיד ממש קען מען טראכטן און אויכעט רעדן, על אחת כמה וכמה אז מען רעדט אויכעט אין די דינים שבזה, העוסק בהלכות פון לעתיד לבוא, ובפרט אין די שני פרקים האחרונים און דעם סיום פון ספר היד החזקה פון משנה תורה, און בפרט נאך אז מען לערנט סיי דעם פרק הראשון פון די צוויי פרקים, סיי דעם פרק השני פון די צוויי פרקים, ביז די הלכה האחרונה וואס זי ענדיגט זיך בנוגע צו די הנהגה בזמן ההוא, ווי אזוי ס'וועט דעמאלט זיין קען נכלל ווערן כל ענינים בלתי רצויים, ביז וואנעט אז ס'וועט נישט זיין אפילו די אפשריות אויף ענינים בלתי רצויים, ביז אז ס'וועט זיין אויכעט בהוספה אויפן לשון הרמב"ם אין הלכות תשובה, וועט אויכעט זיין ווי דער סיום פון גאנץ ספרו וחותמו, אויכעט אין דער סיום פון די שני פרקים וואס ווערן דאך אויכעט אנגערופן אין דפוסים הראשונים הלכות משיח מלכים ומלחמותיהם ביז די הלכה האחרונה שבו, וואס דא איז זיך אויכעט דער רמב"ם מוסיף אפילו אויף הלכות תשובה, ווארום דעמאלט וועט דאך זיין אויכעט ניט נאר דער תכלית השלימות פון תשובה, נאר אויכעט א דבר נוסף אויף כל ענין פון הלכות תשובה, און דאס זיינען די ווערטער כמים לים מכסים, וואס כמדובר כמה פעמים איז דא די ווערטער אויכעט אין פשוטם של דברים, זיינען האבן אין זיך דער פירוש הפשוט אז די מים ווערן אין אזא מין אופן אז זיי זיינען מכסה דעם ים, ביז וואנעט אז מען זעט אפילו דעם ים זעט מען אויך ניט, אף על פי וואס ים איז דאך למקווה ימים ולמקווה מים, און ווייסן מיר דאך דאס וואס דאס איז, אבער דער אף על פי כן איז דאס א מציאות, א מציאות של ים. ביז וואנעט אז ס'ווערט זיך אויכעט די שאלה צו ס'האט אין זיך דעם דין פון א מעיין המטהר און אויכעט בזוחלין און אויכעט בנקודה אין א משהו כמדובר כמה פעמים, ווארום די מים זיינען אין אזא מין אופן אז דאס איז מכסה אויכעט די ים, ווי א ים איז א מציאות בפני עצמו, און ס'ווערט דעמאלט ים מער ניט אלס א טייל פון די קיום היעוד, דארף מען אויכעט האבן דעם ענין הים אין אים זאל דאס אויכעט זיין בגלוי, און תיכף ומיד ווערט אויכעט אז דער ים ווערט מכוסה מיט די מים, וואס יש לומר אז דאס אויכעט כולל אין זיך די מים דתורה שלעתיד לבוא, און אין דערויף גופא אויכעט ביז תורה חדשה מאתי תצא, כמוזכר לעיל אז דער אייבערשטער אליין לערנט תורה מאתי, און לערנט תורה אויכעט אין אן אופן חדש אז עס ווערט א שינוי עיקרי אין די מקבלים, אז זיי זענען דאס מקבל אין אן אופן פון ראייה, וואס דאס איז דאך תכלית ההתאמצות אין לימוד עצמו, ביז אז עס ווערט אזא מין מציאות אז עס ווערט א שינוי אז אין עד נעשה דיין וכמדובר כמה פעמים, און ביז וואנעט אז וואס שטייט בגלוי אין דעם סיום פון משנה תורה וואס דאס איז דאך א המשך און א איבערחזרונג, ביז אין אן אופן פון משנה אז דאס איז גאר כפליים לתושיה, איז ניט דער ווארט פון ים ס'האט זיך געקאנט שטיין מים מכסים לים, איז דאך לכאורה דער זעלבער תוכן, דער חילוק איז דאך אבער א חילוק עיקרי אז דער סיום ממש איז ניט אז מען זעט און מען לערנט און מען איז מפרש דעם ווארט לים, נאר מען איז מפרש דעם ווארט מכסים, און דעמאלט ווערט אויכעט ווי א סיום אין כל ענייני קדושה, אז נעוץ סופן בתחילתן, אז תיכף ומיד ווי אין דעם לשון פון הדרן זאגט מען דאך, אז כשם שעזרתני לסיים, כן וועט זיין אויכעט דער סיוע מלמעלה און דער עזר מלמעלה, זאל גלייך אנהייבן אז די ספרים חדשים און מסכתות חדשות, ביז סיי אין תורה שבכתב און תורה שבעל פה, אז אפילו אין תורה שבכתב ווערט זיך אויכעט בגלוי דער לעיני כל ישראל, וואס דאס איז דאך כולל אויכעט אז גאנץ תורה נעמט מען אין דורך עיניים אין אן אופן פון ראי' כמוזכר לעיל, און דאס ווערט אויכעט דער ענין כל ישראל אז דעמאלט שטייט ווי דערמאנט פריער בשווה ממש כל ישראל סיי אנשים סיי נשים און סיי טף, און ס'ענדיגט זיך מיט א למד וואס ענינו בצורת למד איז דאך אז ס'יוצא מלמעלה מן השורה, און דאס פועל'ט אויכעט דערנאך א שינוי עיקרי אין הדברים הכתובים בשורה, ביז אויכעט כולל א שינוי עיקרי אין די עניינים וואס זיי זיינען למטה מן השורה, בדוגמא פון אות ק' וואס דאס איז דאך בגימטריא מאה, וכמדובר כמה פעמים אז דאס איז שלימות כל המספרים, אויכעט דער מספר עשירי, ווי ער שטייט אבער אויכעט בשלימות עשר כלול מעשר, ווערט דאס מאה, און ס'ווערט אויכעט ווי מאה איז פארבונדן אל תקרא מה אלא מאה, בשעת מען זאגט אל תקרא איז דאך ניט א ענין של שלילי, נאר מ'איז מוסיף נאך א ענין אז ס'שטא ביידע עניינים ביחד, סיי מה און סיי מאה, וואס דאס איז דער אויפטו פון לעתיד לבוא, אז ס'דא די תכלית השלימות אין דעם יש הנברא, ביז די תכלית השלימות אין די יש הגשמי, על אחת כמה וכמה דאס איז כולל אין זיך די אלע עניינים בלתי רצויים וואס זיי זענען געווען פארבונדן מיט חומר, ביז וואנעט אז דער יש וואס אמאל געווען חומרי ווערט אויכעט אין א מציאות פון מים וואס מים איז ניט קיין מציאות פאר זיך נאר א ענין של ביטול. וואס ווערט אויכעט אין דערויף די תכלית השלימות אז שטייט בגלוי אין דעם יש הגשמי נאך העכער ווי די שלימות שטייט אין ים, ווארום אט דאס איז דאך נכלל אין די מכסים, וואס בפשטות גייט זיך דאס דער מכסים אז די מציאות המים וואס דאס איז דאך א גשמי, ובכמה עניינים החומרי לגבי ים. וואס דערפאר איז דאך אין מים דא די אפשריות אז זיי ווערן א מים מקור מים חיים ומטהרין סיי בזוחלין און סיי אין א נקודה סיי אין א טיפה, ווארום דאס איז אזא מין נקודה וואס זי כולל כל המציאות כולה, ביז וואנעט אז כל המציאות כולה ווערט אין אן אופן פון מכסים אפילו די מציאות פון ים וואס דאס איז דאך אויכעט כולל דער ים הים הידוע ביז דעם ים על דרך ווי מען זאגט ווי ס'איז געווען דער ים בתחילתו וואס דעמאלט איז דאך געווען דער מים מכסים תולדות השמים בהבראם אף על פי וואס תולדות מלא כתיב גלייך בהבראם איז אויך געווען נאך למעלה מזה דער ענין המים. כפשטות הקרא, און ווי מאמר חזל איז מבאר אויכעט און מדייק אז דעמאלט איז אויכעט שוין דעמאלט געווען אז אידן וואס עמך כולם צדיקים איז הקדוש ברוך הוא עושה להם כנפיים ושטים על גבי המים, ווי דערמאנט פריער אז אידן זענען נאך העכער פון די מציאות אפילו פון ים און אפילו פון ים ווי ס'וועט זיין לעתיד לבוא. און אפילו ווי דער ים ווי ער וועט זיין מכוסה, און אפילו פון די מים ווי זיי זיינען מכסים דעם ים וואס וועט זיין לעתיד לבוא, און דעמאלט איז דאך אויכעט דווקא ישראל ועצמות ומהות איז כולא חד, נאך העכער ווי דעם ענין וואס ישראל ואורייתא וקודשא בריך הוא כולא חד, ווארום ישראל זיינען דאך העכער פון אורייתא. און האבן גלייך די התכללות ממש, ביז אז ס'ווערט איין מציאות, יעדער איד, אנשים נשים וטף, מיט עצמות ומהות, ביז אין אן אופן פון ממש, ווארום אין יעדער פון זיי איז דאך דא דער חלק אלוקים ממעל ממש, און דאס ווערט אויכעט גלייך תיכף ומיד ממש, וויבאלד אז מ'האט שוין אפגעטאן די זאך. על ידי מעשינו ועבודתינו, און ווי די עדות פון נשיא דורנו אז מ'האט שוין אויפגעטאן די זאך בשלימות, און אויכעט ווי ס'איז פארשטאנדיג פון די שיחה הידועה שלו, אז אויכעט די קנעפלעך און אויך די פארצופוצן די קנעפלעך איז שוין אויכעט אלס בשלימות, ביז וואנעט ס'איז שוין אויכעט דא די שלימות פון עמדו הכין כולכם, און ס'דארף מער נישט ווי זיין אט דער די איינציגע נקודה, אז ס'קומט די הגאולה האמיתית והשלימה ממש אין אן אופן פון ממש אין זמן ומקום, ביז אין אן אופן פון ממש אז דאס איז בגשמיות. בדוגמא ווי דאס איז ברוחניות, ואדרבה, ווי לעתיד לבוא וועט דאך זיין אז די שואבת חיים די נשמה על ידי הגוף שלה, כמדובר כמה פעמים, ועוד והוא העיקר, אז מ'איז גלייך מסיים און דערגרייכט די שלימות פון יום השישי וואס האט זיך שוין אנגעהויבן, אז נוסף אויף תולדות השמים והארץ בהבראם. און תולדות מלא כתיב האט מען אויכעט בגלוי די שלימות פון אלה תולדות פרץ און די סיום שבזה ואיש הוליד את עובד ביז וואנעט עובד הוליד את דוד וואס דאס איז דאך בעיקר ובכולל הכל ביז אז דאס ווערט הכל הנשיא כשאתה תופס במקצתו אתה תופס בכולו ביז בכולו ממש, אז מ'איז מראה באצבעו ואומר זה האט עס שוין אין א רגע לאחרי דיבור זה ממש, האט מען גלייך דער באצבעו ואומר זה אז ס'איז געקומען דוד מלכא משיחא, ובנערינו ובזקנינו ובבנינו ובבנותינו גייט מען אין א ריקוד ווי ביום השישי וואס דעמאלט איז דאך געווען הכל מוכן לסעודה, אף על פי כן איז דאך געבליבן נאך די אפשריות אז פון דער סעודה און דער אכילה זאל ארויס א דבר בלתי רצוי כפשטות הכתובים וכפשטות העניינים, וואס עד הרגע הזה האט מען נאך אלץ די תוצאות בלתי רצויות שבזה, דער ענין הגלות. ביז וואנעט אז דאס ווערט אויכעט נתהפך און ס'ווערט אודך הוי' כי אנפת בי, דערפאר וואס רוחי ותחייני, ביז אין אן אופן אז ס'ווערט אויכעט דער יתרון פון די ענין הפכי אז ס'ווערט לילה כיום יאיר. ביז ס'ווערט יום ממש, ביז ס'ווערט ווי דער יום וואס איז פארבונדן מיט התחלת פון יום השישי, על אחת כמה וכמה ווען מ'האלט שוין אין יום השישי לאחרי תפילת ערבית, און אין תפילת ערבית גופא, דעם פסוק אך צדיקים יודו לשמך ישבו ישרים את פניך, וואס דאס מיינט מען זיך את פניך אין טאקע כולל, מען מיינט בעיקר פניך ממש ווי ס'וועט זיין והיו עיניך רואות את מוריך, ווערט עס אין אן אופן פון התיישבות און אין אן אופן נצחי, כמדובר כמה פעמים אז והיו עיניך רואות את מוריך, וועט אין דער איצטיקער גאולה וואס הייבט זיך אן תיכף ומיד, וועט נישט זיין קיין הפסק חס ושלום, און מען גייט מדרגה לדרגה ילכו מחיל אל חיל ביז ויראו אל אלקים בציון, וואס דורך דערויף וואס א איד טוט אין הפצת המעיינות חוצה, וואס דאס איז דאך דער ציון אין תורה, און דאס איז דער ציון אין א אידן, און דאס איז דער ציון אין זיין נשמה, פנימיות הנשמה, וואס זי איז פארבונדן מיט פנימיות התורה, וואס זי איז פארבונדן מיט פנימיות פון עצמות ומהות, ביז וואנעט אז מען יעדער איד, סיי אנשים סיי נשים און אפילו טף, ביז כולל אויכעט עוברם שבמעי אמם, וואס במכל שכן וקל וחומר, מה דאך אז ביי שירת הים האט ער אויכעט געזאגט עוברם במעי אמם, און געזאגט דעם לשון און די זעלבע עניינים ווי ס'האט געזאגט משה וכל ישראל, ווארום זיי ווערן אפגעלערנט פון א לימוד שבכתוב, ווי ס'שטייט בפירוש ובגלוי פשוטו של מקרא, וואס דאס איז דאך אויכעט דער תכלית השלימות פון לעתיד לבוא, אז אלע דרגות שבעולם שטייען אין א דרגה וואס יעדער פון זיי און אלע צוזאמען האבן אויכעט די שירה, די שירה העשירית, ווארום העשירי יהיה קודש, ובפרט נאך ווי דערמאנט פריער אז דער עשירי שטייט אין אן אופן פון שלימות אז ס'ווערט למטה מן השורה, וואס דאס איז דאך די צורת ק' כמוזכר לעיל, ביז וואנעט אז די למטה מן השורה און אמצעית השורה און למעלה מן השורה, ווי דאס איז ווערט דאס אויסגעשטעלט אין דעם זעלבן אלף בית וואס הייבט זיך אן מתחילתו פון אלופו של עולם און ס'ווערט נסתיים מיט א ת' וואס דאס איז דאך פארבונדן מיט די גאולה דלעתיד לבוא, ארבע מאות שקל כסף עובר לסוחר, און ווי חסידות טייטשט דאס אפ אז דעמאלט האט מען די אלע עניינים פון סחור סחור פון מקיפים, און ניט סתם א ענין פון מקיף, נאר ביז מקיף למקיף, ביז וואנעט אין דעם אופן וואס דאס איז נאך העכער סיי פון פנימיים און סיי פון מקיפים, און מ'האט בפשטות מראה באצבעו ואומר זה, אז אט איז די מים מעשינו ועבודתינו וואס מ'האט געטון במשך פון שיתא אלפי שני דהוה עלמא, און בפרט נאך אז מ'שטייט זיך איצטער אין יום השישי, וואס יעדער יום השישי איז דאך מרמז ביז וואנעט ווי מ'זאגט עס בגלוי, ווי אלע עניינים פון שישי זיינען דאך מכין און ס'אלץ מוכן לסעודה, אז גלייך לאחרי זה זאל מען זאגן ליום שכולו שבת ומנוחה בחיי העולמים, ווערט גלייך דער טעמיה חיים זכר נאך ביום השישי, ובפרט נאך אז מ'האלט לאחרי תפילת ערבית, ווערט אויך אז פון דעם ערב פון גלות ווערט נוסף אויף לילה כיום יאיר מיט א כ' הדמיון פון יום יאיר ווערט אויך דער כ' אין וואס איז פארבונדן מיט כתר וואס דאס איז דאך למעלה פון אור וחשך גם יחד די כתר האמיתי, און ס'ווערט גלייך די אלע עניינים כאמור והוא העיקר אז מ'האט עס גלייך נאך אין תחילת יום השישי, ובפרט נאך כמדובר אז מ'האט שוין די תפילת ערבית און אויכעט די אמירת הכתוב ברוב עם, אך צדיקים יודו לשמך ישבו ישרים את פניך, און אויכעט די אמירת הקדיש וואס דאס איז דאך פארבונדן אויכעט מיט קדיש דרבנן, וואס דעמאלט האט מען דאך אויכעט דעם עילוי פון תלמידיהן און תלמידי תלמידיהן, ווי געזאגט אויכעט אין דעם קדיש דרבנן. וואס מ'האט דאס געזאגט אית ליה לאחרי תפילת משניות, וואס ענדיגט זיך אויכעט מיט על דרך ווי דער פירוש ווי דער נישט דער ספר הרמב"ם אין די עניינים פון לעתיד לבוא כמוזכר לעיל, און ס'ווערט גלייך דער שלום בעולם, און דער אייבערשטער נעמט דעם שלום וואס דאס איז שמו של הקדוש ברוך הוא שלום, און גיט עס אוועק יעדער אידן און אלע אידן, אנשים נשים וטף, און ס'ווערט די הוויה עוז לעמו יתן הוויה יברך את עמו בשלום, תיכף ומיד ממש ווי מ'האט דערמאנט אויכעט דאס לפני זה ובמשך הימים שלפני זה כמה וכמה פעמים, וואס דאס איז אויכעט אז מ'האט שוין אין די יום השישי וואס האט זיך שוין אנגעהויבן, האט מען שוין דעם ענין פון הכל מוכן לסעודה, אין אזא מין אופן מוכן אז ס'ווערט צוגעגרייט, אין אזא מין אופן אז ס'ווערט אויכעט א בתכלית השלימות גלייך בתחילתו חלק פון דעם עצם כשאתה תופס במקצתו אתה תופס בכולו ממש, האט מען גלייך דעם הכל מוכן לסעודה, במיוחד מיינט מען זיך דא די סעודה פון לוויתן און שור הבר, און דאס איז כולל כל ישראל כולם וואס זייער עבודה איז דאך סיי די עבודה פון שור הבר און סיי די עבודה פון לוויתן, סיי די עבודה פון פנימיים און סיי די עבודה פון מקיפים, על דרך זה אויכעט אין תורה וואס עסק אסתכל באורייתא וברא עלמא, על דרך זה זאגט מען א בר נש, אז אפילו אז מען דערמאנט אים אן דעם אלף, מער ניט ווי נש אליין, וואס דאס איז דאך לכאורה דער פירוש שבזה, א ענין בלתי רצוי נשני, וכמדובר כמה פעמים, איז בר נש וואס עוסק בתורה בזמן הזה, איז קיים עלמא, דער קיום האמיתי, ווי מ'האט אויך געזאגט אין תפילת הקדיש ובפרט אין קדיש דרבנן, אבער די אלע תפילות וואס מ'האט געזאגט ביז איצטער, על אחת כמה וכמה די תפילות פון יום שישי, און ניט שישי נאר השישי, וואס דאס איז דאך רומז אויף דעם ענין פון תחילת מתן תורה, און כולל מתן תורה ווי זי איז געווען בתחילתו כל הענין דמתן תורה, און ווי דער אלטער רבי זאגט זיך אויכעט בספרי קדישא אז מעין זה איז שוין געווען בשעת מתן תורה בתחילתו ביום השישי מיט א ה' הידוע, און דאס איז אויכעט ממשיך בכל יום שישי, על אחת כמה וכמה אין דעם יום שישי פון שנת תשמ"ט ידיך, וואס דער קומט זיך לאחרי שנת פון תשמח און תשמח און הקדמה קרובה צו ה' שנת ניסים וואס האט זיך שוין אנגעהויבן וויבאלד אז מ'האט שוין דעם ראש חודש און ראש חודש השני דער יום הראשון פון החודש ההכנה, וואס דאס איז דאך א הכנה על פי תורה איז דאך דאס שוין כולל, ובפרט נאך אז דאס ווערט געטאן פון פנימיות הנפש ביז פון עצם הנפש ביז פון חלק הנפש וואס דאס איז חלק אלוקה ממעל ממש, האט מען זיך די גאנצע סעודה שוין מוכן לסעודה, וכל העניינים שלאחרי זה על דרך ווי ס'איז געווען בגן עדן מקדם און דעם דרגה פון יעדער איינער ווי אדם הראשון און נאך מערער, דאס איז דאך דא איצטער אויכעט ביי יעדער אידן על אחת כמה וכמה די וואס טוען אין מעשינו ועבודתינו כפסק דין הידוע למה נברא האדם יחידי, דערפאר וואס ביי יעדער יחיד ביז יחיד בפשטות איז דא די עניינים וואס פארבונדן מיט זיין נפש, ביז ווי דאס איז געווען ביי אדם הראשון מיט אט דער מעלה אז דאס איז יצירך בגן עדן מקדם, נאך קודם דא הדבר המורא בלתי רצוי, ואדרבה ביז אין אזא מין אופן אז ס'ווערט די שלילה און אי אפשרית ווארום אויר מן הארץ, און ס'ווערט מכאן ולהבא כמוזכר לעיל, הליכה מער ניט אין טוב עצמו און בירור מער ניט ווי אין טוב עצמו, און ניט בירור פון ענין בלתי רצוי נאר בירור אין אוכל עצמו, וכמדובר כמה פעמים וואס דאס איז דאך א עילוי שלא בערך לגבי בירור אוכל פון א ענין וואס איז היפך פון אוכל, וואס לעתיד לבוא וועלן זיך אלע עניינים זיין אין אן אופן פון אוכל בפשטות פאר יעדער אידן. וועט ער פון יעדער זאך מאכן א ענין וואס ווערט דם ובשר כבשרו, דערפאר וואס אין יעדער פרט פון דער בריאה איז ער טוט ער אויף על ידי מעשינו ועבודתינו, און דורך דערויף ווערט דאס אויכעט ביי אים א חלק פון זיין ממש בפשטות ממש בגשמיות, ביז אין דם ובשר כבשרו, און ס'ווערט אויכעט והיו לבשר אחד, עצמות ומהות, מיט יעדער אידן און מיט אלע אידן, ווערט עס אין אן אופן פון אחד, און והיתה להוי' המלוכה כסיים אין די ספר היד החזקה, ביז אויכעט אין די שבעים אומות, ווי דער רמב"ם איז דארט מבאר בארוכה, ביז אין די תכלית השלימות בזה, אז מ'האט דעם ענין פון קמיה מעשינו ועבודתינו, וואס דאס איז דאך כולל סיי תורה און סיי מצוות, אף על פי וואס מים בפרט גייט דאס אויף תורה במיוחד, אין מים אלא תורה, איז דא איז אויך דאס קמיה איז דאס אויכעט כולל די ענין המצוות, על דרך ווי מ'זאגט אז בגן עדן האט מען מער ניט ווי לימוד התורה, אף על פי אף על פי כן לערנט מען זיך דעמאלט הלכות, הלכות המצוות, וכל העוסק בהלכות קרבנות ובהלכות התורה, איז מעלה עליו הכתוב הייבט אים אויף תורה, און ער ווערט אין אן אופן פון עליה, ווי ער טוט די זאך עצמה, על אחת כמה וכמה אז כאמור ובפרט על ידי הסיום פון די שליחות וואס יעדער נעמט אויף זיך הנוכחים פה, און זיי זענען אזוי פועל אויך בכל הנשמעים אליהם, אז יעדער זאל אויכעט געבן אויף צדקה, וואס עניינו איז דאך כולל כל המצוות והתורה, אויכעט מצוות תלמוד תורה, און כולל אויכעט כל ענייני העולם, אז זיי ווערן אלע נכלל אין צדקה עשה הקדוש ברוך הוא, וואס ער האט באשאפן די וועלט, און באשאפן די וועלט דווקא אין אן אופן אז זי קומט אראפ דווקא אין עולם הזה התחתון שאין תחתון למטה הימנו, וואס דווקא אין אזא מין אופן נעמט מען און מ'ווערט איין זאך מיט עצמות ומהות, ועוד והוא העיקר אז ס'ווערט כנזכר לעיל, תיכף ומיד הכל מוכן לסעודה, סעודת שור הבר און לוויתן, און די סעודה וואס זי כולל אין זיך וואס נהנין מזיו השכינה, איז כמבואר אין חסידות איז דאס נאך נכלל אין די סעודה בגשמיות, וואס דאס ווערט ווי די גשמי דער יש יש הגשמי, ביז ווי ער מבאר אין ביאור הזוהר פון דעם מיטעלן רבי'ן בהפצת המעיינות חוצה כמוזכר כמה פעמים אז דווקא דארטן איז דא דער תכלית השלימות פון גילוי און תכלית השלימות פון גשמיות, און ס'ווערט דער ענין פון גשם כמבואר אין ספרים אז דאס איז ז' פעמים ז' פעמים ז', אז ס'ווערט אלס נכלל ביז אין שלשה פעמים, ביז וואנעט אז ס'ווערט די גאולה האמיתית פון בית המקדש השלישי און אהבה חזקה, אז מכאן ומכאן ולעתיד לבוא, ביז ומכאן ואילך, ביז ומכאן ביז אין דעם ערשטן רגע לאחרי זה, ווערט דאס א עליה משלימות אל שלימות ומחיל אל חיל, ביז ויראה אל אלקים בציון, בפרט נאך אז מ'האט שוין די גאולה האמיתית והשלימה א רגע שלפני זה, האט מען אויכעט כמוזכר לעיל די פנימיות הנשמה ציון שבנשמה און ציון שבעולם און ציון שבתורה, ביז אז דאס ווערט איין און איינציגע נקודה וואס זי כולל אין זיך כל המציאות כולה, על אחת כמה וכמה ווי די נקודה ווערט איין זאך מיט די נקודה פון עצמות ומהות כביכול, ועוד והוא העיקר תיכף ומיד ממש און הכל מוכן לסעודה, און מ'גייט גלייך לאחרי תפילת ערבית אויף מקיים זיין אך צדיקים יודו לשמך ישבו ישרים את פניך, האט מען דאס גלייך תיכף ומיד כהרף עין, אז פון ישבו לשון עתיד ווערט גלייך דער ענין בפועל, אין אן אופן נצחי ילכו מחיל אל חיל, און אין אן אופן פון התיישבות, דערפאר וואס ס'וועט נישט זיין קיין עניינים הפכיים, ס'וועט אלץ זיין עליה כאמור לעיל, מחיל אל חיל וואס דאס אויכעט פארבונדן ושמתי כתכות שמשותיך ווי אין די הפטורה. פון די פרשה פון דעם שבת שלפני זה, וואס נעמען זיך אויכעט מיניה מתברכין דער יום השישי, דער היינטיגער פרייטאג, כולל אויכעט די התחלה פון דעם פרייטאג, ובפרט אז די התחלה האט אין זיך אויכעט דעם ענין פון אך צדיקים יודו לשמך ישבו ישרים את פניך, און דאס האט מען שוין געזאגט בעבר, און בדיבור ממש און עקימת שפתיו הוה מעשה, אז ס'ווערט תיכף ומיד די התיישבות את פניך, און תיכף ומיד די התיישבות פון עמך כולם צדיקים, איז די אך צדיקים, אך טוב לישראל כמדובר לעיל כמה פעמים, אנשים נשים וטף, וואס דאס איז דאך דער אויפטו פון גאולה העתידה און הבאה, ביז וואנעט אז ס'קומט תיכף ומיד ממש, אנשים נשים וטף אלע גייען ארויס ובבת אחת וביחד עם ענני שמיא כמוזכר כמה פעמים, און ס'ווערט גלייך בגלוי א מראה באצבעו ואומר זה אט איז די שבטיך און אט זיינען די יועציך ועוד והוא העיקר אט איז דוד מלכא משיחא און כל האנשים נשים וטף פון אלע דורות על אחת כמה וכמה פון דורנו זה. וואס דאס איז דאך דער לעצטער דור דור פון גלות, וואס על ידי מעשינו ועבודתינו בעבר האט מען שוין אריינגעבראכט דעם אלופו של עולם דעם אלף אין דעם גלות, איז דאס געווארן גאולה אמיתית, וואס אלף איז דאך אויכעט ראשי תיבות אמת, און דערנאך איז דאך בלייבט זיך דער אלף גאנצערהייט אפילו לאחרי אז מען זאגט אים איינמאל. א', האט מען דערנאך אויכעט די אמת לאמיתה בשעת מען זאגט כפליים לתושי', צוויי מאל א' ווערט עס אמת לאמיתה, ועוד והוא העיקר אז דאס איז תיכף ומיד ממש, בלא עיכוב אפילו כהרף עין ובשמחה ובטוב לבב. Yeah.